Ma ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, ya ndai hkying dan kaw na, KBC online hpung jawng shi lamang hpe e, hpang wa lu na matu, shawng nnan Karai Kasang kaw kyu hpyi ap da ga. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, chyeju dum ai, anhte kashu kasha ni bat mi tup, kabu gara let asak hkrung lu ai majaw, chyeju dum ai re. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang mungga hpe e ndai online kaw na sharin hkam la lu na matu ahkying dan hpe lu la majaw, chyeju dum ai, sharin hkam la na anhte kashu kasha ni yawng a ntsa hta rai timung, grau htum ai chyeju nang wa shaman ya rit, sharin achyin ya na rai nga ai, sara sara num ni langai hkrai ntsa hta rai timung, Karai Kasang baw kaw na chyoi pra wenyi hkam la let e grau na chye na hkawng hkrang ga, sharin ya lu na chyeju nang wa shaman ya rit ga, shawng nnan Yesu mying sang hta akyu ra hpyi let, ndai sharin lamang hpe ap da ga Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Gai ma ni, dai ni anhte jawm sharin hkam la na ga baw gaw, tara rap ra lam hta, gwi gwi jai lang hkam ai, Yaela lam hpe anhte rau sha jawm sharin hkam la sa wa ga. Rai yang gaw, anhte ndai hkying dan hta, mahkawn langai hpe e rau sha jawm sharin hkam la ga, mahkawn a ga baw gaw gwi gwi nga re ai, ndai mahkawn hpe e manang ni hkrang shala da hpe yu nna, mahkawn hte ga hkrang hpe lu hkra, anhte rau sha jawm sharin hkam la ga. Myu sha ni matu ngai gwi gwi rawt sa na, myu sha ni matu ngai Tsawra ai ma ni e, ya ndai hkinten hta gaw Sema hte rau ja chyum ga hpe rau sha jawm shangun hkam la ga, shawng nnan Sema hku na kalang mi shawng hti dan na re. Ja chyum ga, Ga Shagawp laika, daw kaba 21, daw kaji 15. Dinghpring ai wa gaw tara hpe hkan shatup na lam hta kabu nga ai, dai lam gaw n shawp ai ni hten byak wa na lam rai nga ai. Gai, ya gaw Sema hte rau ma ni yawng rau sha jawm hti ga i. Ja chyum ga, Ga Shagawp laika, daw kaba 21, daw kaji 15. Dinghpring ai wa gaw tara hpe hkan shatup na lam hta kabu nga ai, dai lam gaw n shawp ai ni hten byak wa na lam rai nga ai. Gai, ma ni, dai hpawt gaw, ma ni hte rau shara lama mi jawm galaw na re ai. Dai gaw hpa baw ta nga shaloi, ma ni ndai gaw yu na, ndai gaw laika sumpu rai nga ai. Ya ndai laika sumpu gaw shara gaw maisau hkyep ni bang da hku re ai. Dai maisau hkyep ni gaw nhpa re kun, gade rawng ai kun, ya shara madun dan na re ai. Ma ni ndai gaw yawng yu na, shaw sai, ya shara shaw sai. Maisau hkyep ni langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, sanit, matsat. Maisau hkyep matsat re ai. Ya ndai sumla maisau hkyep matsat ndai hpe shara gaw kyep kap shakap na e, ndai maisau pa kaw e shakap na re ai. Ok, rai sai. Shara maisau hkyep matsat hpe e shakap dat ai shaloi, ndai sumla hpe mu lu ai hku re ai. Ma ni yawng mu ai i, ndai sumla hpe yawng yu na, ya ndai sumla hpe yu dat ai shaloi, ma ni jawm yu ga, ya ndai wa gaw anum re ai kun, ala re ai kun? Ok, ma ni tsun ai jaw sai, anum re ai. Ya ndai anum wa gaw hpa baw rai hkyen taw nga ai kun? Sumla kaw yu ai shaloi, num ndai wa hpa baw rai hkyen taw nga ai kun? Shi hta n-gun ja ai la langai hpe n hkrit ai sha sat na matu gwi gwi re hpe mu lu ai. Ndai numsha zawn Chyum laika kaw nna, tinang amyu hpe grai zingri ai hpyen du langai hpe n hkrit n tsang ai sha gwi gwi rai sat kau ai, magrau grang ai num langai a lam hpe jawm sharin chyinghkam la ma wa ga. Gai, tsawra ai ma ni, ya ndai ahkying aten hta gaw, Chyum laika kata kaw na, Yaila ngu ai num langai a lam hpe, Sama mu mu hkai dan na re ai. Ma ni yawng madat na, Sama madun ai sumla hpe mu atsawm sha re yu da na, Sama ga san san na re ai. Israela amyu masha ni, Hkanan mungdan hpe zing la kau ngut ai hpang, shanhte dai mungdan hta grai pyaw hkra, shanhte ni nga ma ai. Shaning na na shanhte ni nga ai ahkying aten hta, Israela amyu masha ni, Karai Kasang matsun tawn da ai tara hpe shanhte ni malap wa ai. Hkanan mung kata hta shanhte hte arau nga ai maigan amyu masha ni a akyang lailen ni, shanhte a htunghking ni hpe yu la di na, dai hku Karai Kasang n ra ai hku di na, asak hkrung hkawm sa wa ai. Dai shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe Hkanan hkawhkam rai nga ai Yabin a lata de bai dut kau ai. Hkanan hkawhkam rai nga ai Yabin gaw, grai nan n hkru n kaja ai, masha hpe grai zingri zingrat ai, Sisera ngu ai hpyen du kaba langai nga ai. Hpyen du kaba Sisera gaw, hpri hpyen leng 900 shi kaw lu ai. Majan gasat sa wa aten hta, shi ndai hpyen leng ni hpe shi lang di na shi gasat ai. Dai ngu di na ndai hpyen du kaba Sisera gaw, masha ni hpe grai nan zingri zingrat ai masha re ai. Mara kachyi mi galaw shut n mai, yawng hpe kalang ta sat kau ai, kalang ta zingri ai hpyen du kaba Sisera re ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni gaw, ndai grai n kaja, n hkru n kaja, masha hpe zingri zingrat ai, ndai Sisera hpyen bu kaba a up hkang ai kata kaw shaning 20 jen ning tup, shanhte ni asak hkrung hkawm sa ra ai. Israela amyu masha ni gaw, shanhte hpe n hkru n kaja ai hku na zingri zingrat ai, ndai hpyen bu kaba, Sisera hpyen dap ni hpe shanhte ni n dang hkam sai majaw, Karai Kasang hpe shanhte shani shana, Karai Kasang hpe shanhte a shabyin ai yubak mara ni hpe hpyi nem tawngban di na, Karai Kasang hpe ndai kaw na shalawt la lu na matu, shalawt ya lu na matu, Karai Kasang kaw shani shana Israela amyu masha ni akyu hpyi nga ai. Dai shaloi, Israela amyu masha ni hpe tengman ai hku tara dara ya, Karai Kasang a tsun ai matsun hpe shaleng dan ai, tsun dan ai, myihtoi Debora ngu ai myihtoi langai nga ai. Israela amyu masha ni mung, shanhte kaw byin ai lam, shanhte kaw hkam sha ai lam ni hpe, galoi mung ndai myihtoi Debora kaw sa tsun tsun ma ai. Lani mi na ahkying aten hta, myihtoi Debora gaw hpun langai a npu kaw shi dung nga ai shaloi, Israela amyu masha lahkawng shi kaw sa wa ai. Myihtoi Debora hpe shanhte kaw byin ai lam, shanhte hpe n re ai hku zingri zingrat ai lam, Sisera hpyen hpung ni kaw na shanhte hpe dip up sha ai lam hpe, n dang hkam ai lam ni hpe, shan lahkawng dai shani wa tsun ma ai. Karai Kasang kaw shanhte na mara hpe hpyi nem tawngban ya na matu, Karai Kasang kaw na myihtoi hkam la lu na matu, shanhte ni Debora hpe wa tsun ma ai. Dai shaloi, myihtoi Debora gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Dai shaloi, myihtoi Debora gaw Barak ngu ai masha langai hpe shi shaga la ai. Karai Kasang nang hpe myihtoi htoi ai lam hpe nang chye sai n re i? Dai ni, nang ndai majan hpe nang woi awn ra ai. Israela amyu masha ni hpe shalawt ya na matu, nang hpe Karai Kasang shatsam sai. Dai majaw, nang lawan dik ai hku di na, Naphtali hte Zebulun amyu masha ni kaw na masha mun ni hpe lawan kahkyin la u. Ndai hpe lawan kahkyin la di na, ya nan hpyen bu kaba rai nga ai Sisera hpyen dap ni hpe sa gasat u, nga di na, myihtoi Debora gaw Barak hpe tsun ai. Dai shaloi, Barak gaw shi myit hta grai n gwi ai. Ndai zawn re n hkru n kaja laknak mung grai law ai, ndai hpyen dap ni hpe sa gasat na gaw shi n gwi ai. Dai shaloi Barak gaw tsun ai, Myihtoi Debora e, ngai langai hkrai sha sa n gwi ai. Nang lawm yang chyawm me gaw, ngai gwi sa ai. Nang mung ngai hte rau rai yang gaw, ngai ndai majan hpe ngai lu hkra, dang hkra ngai gasat na re ai, nga di na, myihtoi Debora hpe Barak gaw tsun ai. Dai shaloi, myihtoi Debora gaw, Barak e, hkum hkrit, ngai mung hkan nang na re ai, nga di na, myihtoi Debora mung ndai majan kaw shi mung hkan nang mat ai. Dai majaw, Barak mung, Naphtali hte Zebulun amyu masha mun ni hpe lawan wan kahkyin la di na, Sisera hpyen hpung ni nga ai de sa gasat mat ai. Ndai majan hta Israela amyu masha ni a maga de Karai Kasang lawm ai majaw, Israela amyu masha ni kaw hpa laknak mi n nga ai rai tim, hpyen leng 900 lu ai Sisera hpyen hpung ni hpe dang kau lu ai. Dai shaloi, hpyen bu kaba Sisera gaw shi a hpyen ma ni yawng si hkrum mat wa sai majaw, Israela amyu masha ni gasat ai kaw yawng si hkrum mat wa sai majaw, shi mung hkrit wa di na, lagaw hku di hprawng mat ai. Shi hprawng mat ai ahkying aten hta, grai ba ai majaw, shara mi kaw yu dat ai ahkying aten hta, sum langai hpe mu ai. Dai gaw, dai sum gaw Ya-ela ngu ai, Karai Kasang hpe kamsham ai num langai a sum re ai. Shi dai sum hpe mu ai aten hta lawan wan dai sum kata de shi gat shang mat ai. Dai hpe ya i la mung, ndai hpyen du kaba hpe atsawm sha re hkap tau hkalum la ai. Hka ni du jaw ai, nga chyu ni jaw lu ai, lusha ni hkyen lajang jaw ai. Dai shaloi, hpyen du kaba Sisera gaw shi hpe tsun ai, ngai grai ba sai re majaw, ngai jahkring mi yup hkring sa la mayu ai. Ngai yup nga ai aten hta, ngai hpe wa san ai ni nga yang, n mu ai yaw, ngai n chye ai, ngu di na, nang tsun ya u, ngu di na, Yaela hpe hpyen du kaba Sisera gaw tsun ai. Dai shaloi, Yaela mung, mai ai, myit su wa i, nang hpa n tsang ra ai, nang myit pyaw pyaw sha atsawm sha re hkring la u, nang grai ba sai re, hkring la u, nga di na, Yaela gaw hpyen du kaba wa yup na matu yup ra ni hkyen ya ai. Hpyen du kaba mung, grai nan pup ba sai majaw, kalang ta shi yup hkring sa mat ai. Grai yup pyaw nga aten hta, ndai Yaela gaw, ndai Israela amyu masha ni hpe grai zingri ai hpyen du kaba re ai. Dai majaw, ngai ndai hpyen du hpe dai ni jang ngai gwi gwi gasat kau ra ai, nga shi myit di na, Yaela gaw hpyen du kaba Sisera yup taw nga ai aten hta, mailak hte babau hpe shi la di na, zim sha re grai yup pyaw taw nga ai hpyen du kaba wa a baw kaw mailak hte adit sat kau ai. Dai aten kaw na, Israela amyu masha ni gaw n tara ai hku dip up sha ai, laknak hte masha hpe zingri ai up hkang ai Sisera hpyen hpung ni kaw nna lawt kawt mat wa ai. Gai, ma ni, maumwi gaw ndai kaw htum sai hku re ai. Gai, tsawra ai ma ni, Sama hkai mat sai maumwi kaw na sumla ni ma, anhte ma ni yawng mu sai hku re ai. Rai jang gaw, Sama ga san san na, ndai sumla kaw na, ndai hka-ang kaw tsap taw nga ai myihtoi num a mying hpe Sama hpe tsun dan ya rit. Hpa baw rai, kadai rai? E, jaw sai, myihtoi num Debora re ai. Gai, rai jang gaw, ga san langai bai bai san na, ndai sumla kaw lawm ai, ndai hpyen du kaba, grai n hkru n kaja ai, masha hpe zingri zingrat ai hpyen du kaba wa a mying hpe Sama hpe tsun dan ya rit. E, jaw sai, hpyen du kaba Sisera nga wa re ai, grai n kaja ai hpyen du kaba langai re ai. Gai, tsawra ai ma ni, ndai sumla hpe bai yu ga. Ndai sumla kaw na, ndai maga na gaw, Sama myit hta tsun dan sai, myihtoi num Debora re ai. Ndai maga na gaw, Israela amyu masha ni hpe woi shalawt ai, kadai rai? E, jaw sai, Barak ngu ai wa re ai. Rai jang gaw, hpang jahtum ga san langai, Sama san na re ai. Gai, ya ndai sumla kaw na, ndai num kasha wa a, ndai num wa a mying hpe, Sama hpe tsun dan ya rit. E, jaw sai. N kaja ai, n tara ai lam hpe n ra ai, tara rap ra ai lam hpe ra ai majaw, gwi gwi gasat ai, gwi gwi galaw ai, Yaela ngu ai num re ai. Gai, jaw sai, ma ni grai byin sai. Gai, tsawra ai ma ni, maumwi hpe anhte ni madat ngut sai re majaw, ya ndai aten hta lamang langai hpe bai matut hkaja sa wa ga. Tara rap ra ai lam hta gwi gwi tsap ai Yaela a lam anhte madat la lu sai. Dai ni anhte na mabyin hta Sisera zawn zawn re, mazut ai lam ni, n tara ai lam ni, masha hpe dang sha ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai yang gaw, Yaela zaw anhte myu hpe tsawra matsan dum chye ai, dinghpring ai, tengman ai, madat mara na magrau grang ai lam anhte lu hkan galaw lu hka, Sama hte rau lamang langai hkan galaw ga i. Ra-e-la zawn Karai Kasang hta sharawng awng ai tara rap ra lam hta gwi gwi lu tsap na matu, sarama ni lamang langai galaw yu ga. Sarama na hkra lata gaw hka rawng ai, hka gawp langai lang da ai, bai lata de gaw maisau pa re. Ke sarama ndai hpe, maisau pa hpe dagap da na, dagup dat ai shaloi, hka ndai hkrat n hkrat la yu ga. Hka hpa na n hkrat mat ai rai nga yang gaw, ndai gaw myi hte n mu lu ai nbung a majaw re. Dai hte maren sarama ni, ndai myi hte n mu lu ai nbung zawn gwi ai atsam hpe sarama ni grau na lu na rai nga yang gaw, Karai Kasang kaw na nanhte hpyi la ra ai re. Yang gaw, Ra-e-la a tara rap ra ai lam hta gwi gwi lu tsap na atsam ni hpe anhte dai ni sharin la ai lam re. Rai nna, anhte ga shagawp anhte bai sharin la ga i? Gai ma ni, ga shagawp hpe anhte hti na re ai, ga shagawp ga baw gaw tengman tara ngu ai re ai. Dai majaw ya sarama shawng nnan sarama gaw hti dan na ngut jang, ma ni arau sha, laika hpe yu na bai jawm hti ga i? Yang gaw, tengman tara anhte hkaja, tengman jasat anhte shajat, tengman lailen anhte ginlen, tengman mabyin anhte shabyin, tengman ginjang anhte nan tam, tengman madu hte rau jai lang hkam nga ga law. Gai rai jang gaw, ya laika hpe yu na ma ni, arau sha bai jawm hti ga. Tengman tara anhte hkaja, tengman jasat anhte shajat, tengman lailen anhte ginlen, tengman mabyin anhte shabyin, tengman ginjang anhte nan tam, tengman madu hte rau jai lang hkam nga ga law. Gai ma ni, dai hpawt anhte tara rap ra ai lam hta gwi gwi hte jai lang hkam ai Ra-e-la ngu ai hpe anhte gaw ja chyum ga, mungga, mahkawn, ndai ni hpe anhte gaw jawm hkaja la lu sai. Dai majaw anhte ya gaw akyu hpyi ai hte e hpungdim ga i? Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai Yehowa Karai Kasang Wa e, Madu a mying ningsang galu kaba nga lit dai. Dai hpawt anhte tara rap ra ai lam hta gwi gwi jai lang hkam ai Ra-e-la ngu ai ga baw hte, anhte ja chyum ga, mungga, mahkawn, ram ra hpe anhte sharin hkam la lu sai chyeju dum ai. Ndai tara rap ra ai lam hte seng na chye na hkawn hkrang let, tinang langai hkrai a sak hkrung lam hta mung, Karai Kasang awng sharawng ai lam hta matut na gawde lu ai sak hkrung lam hpe Karai Kasang shading ya rit, shamye ya rit, shangang ya rit. Ning rai na, shang lawm ai Madu a kashu kasha ni mung, mungga hpe hkam la ai hte maren, hkam la lu ai chyeju alu hpe mung sak ap nga ga yang, Karai Kasang hkap la na shaman ya nga rit. Dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang gang let akyu ara hpyi ap nawng da ga ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n goi shawang myit hte, Chyoi pra Wenyi a matsun maroi lam woi madun ai lam ni gaw, dai hpawt online hpung jawng laman hta e sharin chyin hkam la taw nga ai, shara shagu na hpung jawng ma ni langai hkrai ntsa hta rai timung, ndai magam bungli sharin chyin lamang hta e sharin chyin ya taw nga ai, sara num sara la ni langai hkrai ntsa hta rai timung, dai ni KBC Shingwang kata hta e nga ai hpung jawng ma ni langai hkrai ntsa hta, dai Madu kaw na ngwipyaw ai hte chyeju gaw ya kaw nna tutnawng dinggring anga nga shangun ya mali ga law. Amen.